Það var heldur betur mikið fjöri á Káa helgina og byrjum við í blakinu þessu sinni. Karlalið Káa sem nýverið var deildameistari treyði sér bikarmeistartitilinn helgina með 3-1 sigri á Háka í úrslaleik. Áður hafði Káa unnið 3-0 sigur á Hraunamönnum í undanúrslitum. Þetta þriðji bikarmeistartitill Káa á síðustu 4 árum og svo 8. í heildina. Geri aðrir betur. Quentin Moore var stigasti leikmaður Káa með 24 stig og var hann jafnframt valinn maður leiksins. Þetta var þó ekki eini bikarmeistartitill helgarinnar því að þriðjulokkur kvenna vann Huginn Leikni 3-2 í æsispennandi úrslaleik og óskuðu stelpum að sjálfsögðu til hamingju með titilinn. Í handboltanum lék kvennalið Káa Þór sig undanúrslitum Coca-Cola bikarsins en þar lék liðið gegn sterku liði Hauka. Leikurinn var í járnum allan tíman og stóðu stelpurnar sig eins og hetjur en urðu á endanum játa sig sigraða 23-21. Marta Hermannsdóttir var markaðast með 6 mörk og Hulda Bryndís Tryggvadóttir gerði 4. Í fótboltanum var toppslagur í lengjubikarnum þegar Káa tók undir Breiðablik. Daníel Hafsteinsson kom Káa yfir eftir 40 sekúndna leik og Elvar Árni Aðalsteinsson tvöfaldaði forystuna skömmu síðar. Alexander Trinisit skoraði svo með þrumu fleigur aukaspyrnu og voru hálfleikstölu 3-0. Í þeim síðari bætti Elvar Árni svo við öðru marki úr vítaspyrnu og voru lokatölu 4-0. Milan Joksimović bakverði Káa meiddist illa í leiknum. Hnéskel hans færðist til en það tókst að koma henni aftur á sinn stað. Frekari fregnir af stöðu hans eru væntanlegar á næstunni. Kvennamegin náðu Íslandsmeistarar Þór Káa sér í sitt fyrsta stig í lengjubikarnum þegar liðið gerði 1-1 jafntefli við Breiðablik. Andrea Mist Pálsdóttir kom liðinu í 1-0 með glæsilegu skoti en Agla María Albertsdóttir jafnaði fyrir gestina. Það mikið framundan en úrslitakeppnin í blakinu hefst í vikunni. Kvennalið Káa mætir Þrótti Reykjavík á þriðjudag og fimmtudag. Karlalið Káa mætir hins vegar Afturelingu og það á fimmtudag og laugardag. Lengjubikarinn heldur svo áfram en Þór Káa mætir IPVF á Leiknisvelli á föstudag og Káa mætir Þrótti Reykjavík á Egilshöll á laugardaginn og vantar að minnstakosti stig til að tryggja sér sæti í undanúrslitum. Þá voru tveir stórleikir í handboltanum á laugardaginn en bæði Karlalið Káa og Kvennalið Káa Þórs taka móti HK. Þetta loka leikurinn í grill 66 deild kvenna og hreinn úrslitaleikur sigur í deildinni. Það var ekki fleira að sinni, takk fyrir áhorfið og áfram Káa!